Fadi hagi bayap song norong hai lamsogo ani channel ni bumung ka Tiprasa Jaiti. Hadi hagi ani tini 20 days engka ani tok 20 din engkas. Tai o 20 din ang tama management khlaike ang norno saikna 20 dino ba 20 din ang management khlaike ani chamung agi kani tongmani. Ani chamung agi kani tongmani tai chikon tongmani abona ang change khlaimani ke 14 deono ang change khlaike chodo dinono afro kani tongmani o bongo dapa kotor je feeder bokhok dapa abo je kani tongmani abang te kani bariri rekha norok nokhnaro kaibrui tei duita feeder ba chajaknai boni bokhok no feeder abo bariri rekha tamoni hanba borok tabuk torok hingke ada teibo nango hingke borok jaga kuluglaiango tei chamabo kwbang chao tabuk tornani jora tai dingkar hingkai kaini norok oro nukhono bayap song faidingkai hamte haikhe ang manage khlaiya sini light nobo teisi saka light hingkai LED bulb hingkai jotoi kaisa norok nukhono LED bulb jotoi kaisa no thepajak sakao hingkai tolao kwchak bulb hingkai tinta thepajak o kaitham bulb thepajak boni borok motamoti kutung wngwi tongnai tai sakao light LED rema hingkai power wngtongnani bagwi tamni hima borok power o nango ada nungnani bagwi ada nukhaisi borok chanai tei tornai tei tui nungnai tornai omo hai bayap song norok manage khlaidi norok maintain khlaidi horo jesakhai phano kutung nango o kwchangma jora hingkai kisa kutung nango tei koloma jora o borok kutung nango haiphano norok abo je jora no naiwi manage ma khlainai bisi kutung hingke bo chuklak norok abono horo waisa jesakhai phano 3 ghonta waisa rok bas horsao waisa phano phaiwi tok farm bisingo phaiwi naifika hingkai norok chanai afro norok phaino khaikhe saimanai farm bisingo tungwi ja tongkha eba telkar wngwi ja tongkha abo norok saimanai omo hai khlaike hingkaise nung successful wngnai kaisa farm ni nung je nini kostoni nung ajimani nung a phol kaham mannai msuk khai phano nung waisa phano horo naifimi hingkai nini tok baksa je tungmani abo bisik over khai phano tungwi thakha borok kwbangma bemar romwi mano tei eba telkar phano wngtongkha hingkai nini farm o amo borok bemar wngwi mano aboni bagwi belai ozon je temperature je kutung jinis je abo belai nango je jesakhai phano ozon no ba limit o toninani nung chesta khlaidi tai ang tini sarigobo o hori second tui slai rekha tai ada rekha norok nukha ada kublung tai tui bo slai ro phungo waisa tui slaio dipro waisa tai sarigo waisa sal bai horo total 3 bar tui slaina khlaio khana phungo bahaikhe tei waisa slai sajonai omo hai khlaina norgo manage khlaidi haikhe tok bolibo tokni je kostoni phol nungmannai haikhe bayap song tini o 20 din ni manage khlaimani o horo ang norokno saikha nareka hai ani channel o tabuk subscribe khlaijak je tongkho je borokno ang koyo ani channel no subscribe khlaidi please Hambai.